Merheba, ma bi xêr, şarê ma, ma bi xêr. Duê Şêkol, gueristan, mezelon, Duê Şêkol, mezelon Sarcon ra. Merheba, şarê ma, merheba. Ewro roj Arîfe o, meştê roşanê hecîyan o. Dewij ma sêr soy ra hetanê ina saete amê mezelon xwu ser, mishef wanenê, Quran wanenê, dua kenê. Ê zî ewro ameya mezelon ma ser. Îtya ra wazena hîkayetê inê mezelon ma yê Duê Şêkol, însanon ma ra çi xerîbê de cuyênê, çi welat de cîya cîya cuyênê, însanon ma ra hîkayetê inê mezelon şima rê biyarê suerê ziwan vacirê. No semeda yo qeyd wazena bigirê. Ke ez şina vêr tabeley mezelon. Inî mezel Duê Şêkol xeylek caw here o, dûmarê yê dewijon ma xeyr û xeyrat xwu çî ardê pîyeser, pere û pul, ma gore kerdo yanî. Dûmarê yê ma gore kerdo yanî. Dewijon ma gore kerdo. Ona gird o, hetonê weta şeno. Îtya ra hema zî însanê ma mezelon ser estê. Xeylek amey şî. Ma Sarconij ziwanê xwu qise û qal kenê, ama ma vînenê kî qij, tut, yan zî kî domanê qijkekî, inkere ma û pîyê xwu de tirkî qise û qal kenê, ma û pî mecbur monê eyn rê tirkî cuwab danê. Embazê ez derg mekerî, îtya de ina tabele de hîkayetê mezelon Sarcon ma nuşto. Ser 2018 de. Hetonê beşkî şima rê biwanirê. Evet, tarih süreç içerisinde Sarcan'daki mezarlık alanları ve isimleri. Yew, Mezel Çironç. Çironç, Derey Guazyeron ile Derey Geybi'nin hemen girişinde, Merge Hemzo'nun üst tarafında, Derey Geybi'nin karşısında bir yerde, rivayetlere göre Sar dedemizin mezarı da bu alanda bulunmaktadır. Kıymetli arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyeyim. Sar, Sarcon ismini Sar'dan alıyor. Sar dedemizden alıyor. Dide, Mezel Çalon. Mezel Çalon, Mezel Çalon hemen Seyda Molla Muhammed'in çevresindeki mezarlardır. Hîrê, Mezel Veroj. Mezel Veroj yegey key Elî Hefson o. Çeher, Mezel Yegey Fês. Mezel Yegey Fês hemen eski Sarıcan'a giden yol üstündeki mezarlıktır. Ponc, Mezel Mehley Cêr. Şeş, Mezel Pey Pird. Hewt, Mezel Kueşkê İpek. Heşt, Mezel Diyar Kol. Bu isim daha sonra adı Kol Hacı Bekir'e Mexson olarak tanınır. New, ayrıca Kırıngöl Yaylası'nda küçük yaşta ölen bebeklerin de bir mezarlığı bulunmaktadır. Kırıngöl warê Sarcon o, cor o. 10, iki mezarımız da Dere Xelîf'te bulunmakta. Bu iki mezarımızın hikayesi şöyledir. Meseley Şêxon, şima zonê, ma vanê Meseley Şêxon. Pîlonê ma vatên Meseley Şêxon. Sobna meseley bîn polîtîk cuwa pê 1980 ra pê sobna namê nîyê pa Meseley Şêxon, yanî Meseley Şêx Seîd o în ra. Di heb îxtîyarê ma dew de mendib. Hin, yanî heqê pêrodeyîş ra namênê, pîl bî. Ey têna dew de mendib, o cinî dew de mendibî. Însanê ke destê eynî ço tepiştênê, tifing tepiştênê, dawunçe tepiştênê, pêro şîbî, serberzkerdişê Şêx Seîd de ca guretbi. Inî di heb îxtîyarê ma eskerê wisar diyar pirdî Derê Xelîf ra erzenî binê pird, aw zaf a, lasyer ma vanê. Lasyer ey wird îxtîyaronê ma ano, ano cêr Derê Xelîf dano kişt, dewij cuwa pê hesyenê şênê meytonê ey gênê, uca mezel kenê, uca de defin kenê, ey ra ma von mezel Derê Xelîf. 11, Döşekol Mezarlık tarihçesi. Mezarlığımız ilk olarak 1970 yılında Hacı Mehê Ali Xeyl'in çocuklarına vasiyeti ile bu alana defin edilmesiyle başlamış. Hacı Mehê Ali Xeyl'in çocuklarına vasiyeti şu nedenlerdedir. Az önce ilk girişte çektiğim o eski köy derede, orada da heyelan gelirdi. Geçmişte bu topraklarda 6 aydan daha uzun kış sürerdi. 2 metre, yer yer 3 metre kar vardı, çığ düşerdi. Burası daha tepe bir yer olduğu için, evet, Hacı Mehê Ali Xeyl'in vasiyeti üzerine bu alana defin edilmeye başlamıştır. Hikayesi böyledir. Daha sonra 1971 yılında Sait Kaya'nın oğlu Halil Kaya. Halil Kaya benim öz, öz ve öz dayımdır. Halil Kaya ve ardından Mizredin Aydın'ın mezarı da bu alana defin edilmesi ve akabinde rahmetli olan köylülerimiz de bu alana defin edilmeye başlamış ve böylece Sarıcan, yani Sarcan köyünün mezarlığına dönüşmüştür. 1980'dan sonra eski Sarıcan şimdiki belde, yani Sarıcan beldesi alanına taşınmaya başlamıştır. Bu hikaye de şöyledir. Bingöl depremi, 1970'te Bingöl depremi, 70 mi 71, neyse, depreminden dolayı Sarıcan'da da kimi evler depremden etkilenmişti. Bir de çığ gelmişti. Ayrıca 12 aile civarında da çığ altında kalmıştı evler. O dönem devlet şu anki Sarıcan beldesi o ovada 60 civarında hane konut yapmıştı. Bu da Sarıcanların yarısı demektir. Yani her aileden bir iki ailenin şu anki Sarıcan'ın bulunduğu o ovaya taşıması nedeniyle peyderpey diğer kalan köylüler de, evleri sağlam olan köylüler de burayı terk edip yeni Sarıcan'a, yani beldemize taşınmış oldular. Hikayesi oradan başlıyor. Evet, Döşekol mezarlığında yatan atalarımızın mezarları kendi haline bırakılmıştı. Yani o süreçten bu 2018 yılına kadar, yani normal bir mezarlık alanı ama etrafı korunaksızdı. Dolayısıyla Döşekol mezarlığı yatan atalarımızın mezarlığı da kendi haline bırakılmıştı. Mezarlık etrafı çevrilmediği için her türlü hayvan mezarlık içerisinde gelişigüzel dolaşıyor. Yıllardır tüm Sarıcanların istek ve arzusu olan Döşekol mezarlığının etrafını duvar ile örülmesi projesi Facebook'ta çoğunluğunun Sarıcanların oluşturduğu bir grup olan Sarıcan Yayla Şenliği Şanayîya Warê Sarcan yönetimi üstlenerek 2018 yılında bir kampanya, sosyal medyada başlattıkları bir kampanya başlattı ve bu kampanya gerek yurt içinde gerekse de yurt dışında yaşayan beldemizin insanlarından ve Sarıcan dostlarının maddi ve manevi destekleri ile bugünkü halini aldı. Mevcut mezarlık alanı korunarak yaklaşık 60, 70, belki de daha fazla yetecek kadar bir süre yetecek şekilde geniş bir alanda etrafı çevrilmiştir. Şanîya Warê Sarcon yönetimi ve ailesi olarak bizler gerek Sarıcan halkına gerekse de tüm Sarıcan dostlarına minnettarız. Bu kampanyaya destek verdiklerinden dolayı o dönem 05.11.2018 Mezarlık Tertip Komitesi bu tabelaya hem köyün eski bütün mezarlık alanları isimleriyle birlikte buraya kaydettik ve bizatihi kendimiz geldik, başında durduk. Şu Zazaca yazılan tabelalarla birlikte bu mezarlığın da bir de karşı tarafta girişi var. Orada da tabelalar böyle Zazaca yazılmış. Homay pêro însanê ma yê ke dinyaya xo bedilneya rehmê êno bikiro. Înşallah enê cey mezelonê ma sobna zaf kar lazim o bibo. O kar zî yeno ca, çi ma dest ra bêro ma anê ca. Xatir be şima.